Dai majaw gaw anhte mung ndai hkaw tsun ai gaw, anointing ai gaw hkum di law. Ya dai majaw gaw mi dai ni grai shai. KTG ya, လက်ထောင်စား nga yang jahkrit sha ai. Ye, dai hkum hkrit gaw, dai ni anhte kaji kawa ni a makam hta hkye hkrang la lu na, dai ni anhte n ram lu kaba wa ai. Dai ni hkye hkrang la chyeju ni ai. Dai anhte Yesu hpe lu wa gaw, hpa baw, dai rai nga, dai hpe ya nkau mi gaw, dai gaw, kalang kalang gaw anhte hte nau gaw, ladat ni n bung ai majaw, anhte dai hku hkum jahkring yang, ngarai mu nga teng ai tsun dan, re gara hku re, dai ni dai hpe chyawm jahkrit na ma hpe duk hte re, n chye na sha mana tsun sai, jahkrit sha gaw, lani mi shi tawng wa jang gaw, bai yaw na rai nga, chye na mat jang gaw, aw, hkungga la hkra tsawra ai gaw re. Dai re, dai majaw anhte hkaw tsun ai gaw, jahkrit ai gaw, ndai gaw, jahkrit ra aten mung gaw she n nga na i, anhte ma ni hpe sharin ai rai. Rai timung, dai jahkrit na sha woi gaw, dai gaw, dai majaw ndai ကယ်တင်ခြင်း ngu ai hpe mung anhte ni kalang kalang grai hkrit ai, n hkrit ra ai gaw, Yesu hpe prat lu wa gaw, dai rai sai. Dai majaw anhte la tsun tsun e, htaw, nawng nang hka kau myen, dai gaw kadai mung tsun na sai e, sara, hpung sara hkum nawng mu wa, dai diding kawng ni hkan hkaw hkawm dam nga wa. Manu mana April shata nang, May shata nang, jan grai kahtet ai aten shak gaw, shamu galup taw nga na. Manu mana, jan kahtet gaw, kyit rai na, salat gaw, kyit rai nga gaw, mi she dai diding kawng ni, he, o le ngu na, ba le ngu. Shi hku nga, ကယ်တင်ခြင်း ရပြီလား ngu shi, ရပြီလေ ngu na. ဘယ်လိုရလဲ ကိုယ့်အလိုလိုနေရင် ရသွားတယ်ပါ။ Dai, grai ngu na shi tsun ai dai, dai, kalang kalang dai, anhte nau hkrit n ra ai. Ya anhte gaw ndai myit n dik ai, dai majaw tinang nan dai myit tsun ai. Hking jahkum da ra, tinang nan Yesu hpe myit mu myit hkut myit dik ai ndai lu la ai, ndai hpe bai tsun dan chye ai. Dai re ai, anhte sasana galaw hpang wa mu dai, dai majaw hkum ngau shagu hkra, nang Yesu a lam hpe sha tsun dan u, manam wa a ra lam grai hkum tsun, ngai kam ai ndai re ngu ai, ndai re, ndai hpe nang atsawm tsun, tsun dan lu yang, ndai grai manu dan ai da. Bungli galaw mat na atsam gaw Karai Kasang shi she re ai, nang gaw tsun na, hkrak sha Yesu a lam hpe hkawn hkrang hkra, nang nan myit dik ai hku na hkam la lu ai hpe tsun na, ndai re da. Dai gaw, anhte hpe, nambat si na nambat langai, ndai hkum tsup ra ai ngu hta dai re. Bai na, chyoi pra ai wenyi ra ai. Ya ndai kasa laika daw kaba 1 daw kaji 8, ndai gaw, chyoi pra ai wenyi. Ya nang ndai hku re, anhte ndai lu tsun na matu gaw, ndai gaw, nanhte mi ya sha, Yesu tsun ai hte maren, shi hpe lamu de shangun la mat ai, na shawng kaw ndai tsun ai ga rai nga i, nanhte hta chyoi pra ai wenyi du jang, Yerusalem mare, Yuda mung, Samari hte mungkan ting chyam hkra. Dai majaw anhte ndai zawn re tsun lu na matu, wenyi n-gun atsam ra. Ya ndai hku re, wenyi n-gun atsam ngu ai gaw, anhte hkum ngau shagu hta, Karai Kasang gaw kamsham ai makam hta hkan nna ndai wenyi gaw bungli galaw ai. Ya kaja wa lai majoi tsun ai n re, anhte kaja wa Karai Kasang hpe hkra kam ai aten ni nanhte kalang kalang nga na re. Kalang kalang gaw, na wenyi ngu gaw grai chye na na gaw yak ai yaw, ngai gaw, dai majaw kalang kalang anhte gaw wenyi n nga ai n re, wenyi hpe shayu da ai anhte gaw, ndai atsam n jaw da ai, dai majaw sara Tan Lin hpe du nga ga da ai. Myit masin ngu ga ai wenyi amyu lahkawng nga ai. Langai wa gaw, atsawm sha gwi chyam hte gwi hpraw zawn re nga i, dai sara hte la tsun tsun re. Nang gwi chyam wa hpe hkrai shat jaw yang gaw, dai wa hpe hpum na gwi hpraw hpe wa ai. Gwi hpraw hpe bai hpum shangun yang, gwi hpraw wa gwi chyam hpe dang. Dai majaw anhte a myit masin kata gaw, Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi hpe shangun shi na, ndai galaw shangun ai re yang, ndai wenyi atsam, ndai gaw, anhte a sasana galaw na gaw n hkum. Dai majaw ndai, nanhte Yerusalem mare, Yuda mung, Samari mung hte mungkan chyam hkra, nanhte nye a sakse ni tai na. Dai majaw chyoi pra ai wenyi atsam hpe anhte lu la ai ni rai na. Dai majaw ndai chyoi pra ai wenyi ngu gaw, kaning re, galoi aten hta lu la ta, ngu shaloi gaw, ngai gaw ndai hku hkam la ai. Nye a maga hku na le e, anhte hkalup hkam la ai shani kaw na ngai gaw chyoi pra ai wenyi lu la. Dai gaw Yesu a lata hta e yu. Hkalup sara Yawhan a lata gaw, yawn hkrang rai nna, shi bai pru wa ai hte, sumsing lamu gaw hpaw malang wa nna, chyoi pra ai Wenyi gaw hkru du zawn lu hkrat wa. Ndai Yesu a ntsa kaw e, ndai gaw ngai tsawra ai nye a kasha rai li ai, ngai sharawng awng ai nye a kasha rai li ai. Dai majaw gaja wa nang ngai, Yesu Hkristu hpe nye a yubak a matu si hkam ai, nye a matu bawng malai tai na bai hkawng rawt sai. Shi sha nye a hkye la madu majing re, shi hta shachye n nga sai, ngu nna kamsham ai hte nang hkrak myit malai lu nna, hkalup hkam la sai wa hta, dai shani nang hta Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang nang hpe jaw ai, ngai gaw dai hkam ai. Anhte ni dai re, ngai mung, dai majaw masha ni gara hku tsun a ta? Nta anhte hpe Chyum laika sa sharin ya sara ni, nang dik masum daram galoi ma matsing da ra, langai, na a birthday da, kanu a hkritung pa na shangai ai birthday, lahkawng gaw da, nang hkungran ai birthday, langai mi gaw da, nang ndai born again tai ai birthday, dai masum chye da u ga sa. Si ai shani na nhtoi gaw nang n chye na re da, i shi dai hku tsun ai e. Rai timung, ya na ni chye mu she n nga wa sa tawng e, sara kaba lahtaw gam gaw shi si wa na re rai, raha za pyi galaw rai nga, ya tsawm sha e, raha za ni galaw myit ni adik rai e, dai hku re gaw anhte Karai Kasang hpe lu ni, nang kadai wa gaw kaning nga, kadai shani tingnyang up galaw na, kaning nga mahkawn hkawn na, nanhte ta masha ni gara kaw taw, du-u galaw kaw pyi naw bai leng yu hkra re na, myit di ai lam de pyi, dai rai nga ai. Dai Chyoi pra ai Wenyi rai nga shi a sa. Dai majaw ya dai ni anhte le Chyoi pra ai Wenyi, anhte hkalup hpung ni shingte Hkristan ya na zawn re, anhte ni re ai ni hpe gaw, wenyi n lu ai zawn, kaka manu na, rai jang she la katang mi atu, dai gaw feeling kaw gaw re. I, myit yu ga, Chyoi pra ai Wenyi kun, tinang a feeling kun, i pu ai ba myit n pyaw hpe dai kaw sa marawn kau re gaw, ma anhte ramma re shaloi hkan ni na hte bung ai kun, dai hku nga yang, tara ni hpe hpa tsun ai gaw n re gaw, anhte gaw hkringhtawng hte maren yu yu kyu hpyi ai. Marawn kau ai ngu gaw, manu mana hkoi ai rai nga re ai. Tinang ga tawn, dai majaw madu jan hte madu wa gade tsan ai, madu jan hte madu wa gade ni ai, ngu ai gaw, nan lahkawng marawn hkat ai kaw seng ai. Kaini hkat na marawn hkat ai ngu gaw, grai tsan ai chyum rai nga ai. Re ai, ga lahkawng, nang chye i, ngu na dai kaw sha nga na, nang marawn ai ngu gaw, manu mana tsan ai chyum rai. I, ni na marawn ai ngu gaw, tsan ai chyum rai. Grai tsawra hkat ai gaw, hti hti, hti hti, sha nga ting, grai adik hpe hpaw hkat ai, dai gaw gade i, dai gaw ni ai. Dai majaw Karai Kasang hpe marawn na she, i, manu mana rai yang gaw yu, dai hku yang hpa tsun ai gaw, dai majaw ani awoi gade ram re, i, n marawn ai yang majaw anhte n-gun n lu ai, Chyoi pra ai Wenyi n rai law, i, nang kaja wa kam ai n kam ai ngu gaw, na asak hkrung lam hta, dai she, dai marawn na hte sha gaw, ya na anhte manu mana, ya na anhte praise and worship ngu nna, anhte masum ning masum tsa aten hta grai galaw sai gaw, ya myit sa, ahkau sara nawng ai hpung up sara wa tsun nga, Sarama Ban Seng Ja i nang gaw, Yesu hta shingli nga yang nga gaw, dai rai wa sai, 37 ning na, na sai mahkawn re ai. Anhte mahkawn rai nga, nawku garai mahkawn yang, anhte yawng mahkawn sai lai. Grai mahkawn hkawn ga, Yesu hta shingli nga yang, tang tawk taw wat, manu mana. Dai hte maren, Yawhan 14:6, Yesu tsun ai lam gaw ngai rai nga, ka ai hte mahkawn sai le anhte. Dai hpe wa ya na kaga ni galaw jang hte, dai hpe, nem woi anhte galaw sai, anhte bai n matut galaw na ai. A hkrit ai gaw n re ai. Dai majaw kalang kalang gaw anhte hta wenyi n nga zawn zawn, ndai kaga hkrit kaji kawoi ni hta gaw yu nga nga ai law hpa lawng ai. Dai gaw, maju tsun ai, yu, Chyoi pra ai Wenyi atsam a majaw yu, Chyum laika gale da ya, anhte hpe Kachin ni hpe sasana sa galaw sha ni, ndai hkringhtawng lu ai ni re ai teng, anhte kaw she Chyoi pra ai Wenyi n lu zawn zawn, masha ni tsun yang mung rai sai mat sai zawn zawn, bai hkam la, tinang nan Chyoi pra ai Wenyi hpe tinang nan wut shagrung la ra nga ai ndai atsam hpe anhte mahtang e dai re ya. Dai majaw ndai gaw Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe jahkum tsup da ra ai. Rai na, akyu hpyi ai masha nga ra ai sasana galaw na re ai. Akyu hpyi ai lam ndai gaw, ndai Barnaba hte kasa Pawlu hpe dat dat na re shaloi, atsawm sha sha gang na, akyu hpyi lusha gam, akyu hpyi dat ya, dai hku na galaw ai. Anhte kachyi mi hti yu ga, ndai Kasa laika, daw kaba 13, daw kaji 1 kaw na 4 hpe ngai hti na re. Kasa laika, daw kaba 13, daw kaji 1 kaw na 4. Ya Antioki mare na hpung hta e, myihtoi ni, sara ni, nang nga ma ai. Dai ni gaw, Barnaba, Megare ngu ai Simun, Kureni masha, Luki, Herod du wa kanawn kanau, Manaen hte Shawlu hte rai nga ma ai. Ya shanhte madu hpe nawku let lusha gam nga ma yang, Chyoi pra ai Wenyi gaw, Barnaba yan Shawlu hpe ngai shaga da ai amu gun hpai na matu san da mu, nga ai. Dai hte maren, shanhte gaw dai lusha gam let akyu hpyi nna, shanhte a ntsa e lata mara jaw ngut jang, shan hpe dat dat mu ai. Jahkum tsup ra ai, dai re, anhte buga hpung masha ni sasana galaw na nga shaloi, sasana kanan ngu hta akyu hpyi let dai gaw, jahkum tsup la ra, masha e lata ra, dai re. Ndai gaw, Chyum laika masa hku na anhte hpe sasana galaw na hta lakung lakap shatai ya na re. Dai hpe anhte myit dun la na re. Dai majaw, ya anhte kalang kalang kyu hpyi ai ngu ai hpe mung, anhte gaw ahpa atang sha shadu ai. Ya dai ni anhte kyu hpyi ai ya atsam gaw, anhte a mungdan de majan byin hpa rai wa shaloi hka, anhte gade kyu hpyi ai ngu gaw, anhte a kyu hpyi ai nsen gaw kaja wa Karai Kasang madat ya ngu ai hpe, ngai gaw grai na sakse rai sai. Manu mana ndai moi 3 ning 3 tsa sa shaloi, nanhte ya dep ai kanu kawa ni, yaw akyu hpyi ya na, nga nngai gaw, dang di lu ai ra alu bang na, aten ahkying hku na daw jau na ngu ai galaw lai wa re. Dai gaw na wa langai yawng hkum gaw shagu akyu hpyi ga nga ai. Dai shaloi na atsam hta re, anhte hpa chye ni n re gaw, ngai maju tsun ai n re law. Dai akyu hpyi ni n chye gaw, Myen hku na kyu hpyi nga, kyu hpyi ai Myen hku hpyi hpyi re, jahtum mi Jinghpaw hku, gare aten hta Jinghpaw hku bai shapye kau dat re. Dung nga yu yang gaw, Jinghpaw hku hpyi shangut taw nga. Hpa re mung chye, gara hku hpyi re mung chye, na ni mung e, a nya. Dai anhte kaw byin sai gaw, hpa chye hkum shadu, htaw kaw shi, nhtoi 40 ya, dai la langai wa anhte, nye a anhte nang hpa ga kul hpaw lawm wa, shi gaw mahkawn gaw grai chye dum nga, mahkawn gaw, du sai gaw Lashu gaw, ramma sumkung hpe mahkawn sharin sa, 10,000 chyen rai sai, dai na hpungtau wa, e ya, rai sai, rai sai, sara ni hkawt hte nanhte htinggaw naw kawan ra, dai na gaw, yup saga, maw, sara nang, yup kyu hpyi woi u, yu dat ai shaloi shi sha ma sai, anhte yawng yup mat sai, shi chyu hte jaw, Chyum laika jaw, hpa baw shadu e dai wa, hpa Chyum laika hti na mung chye, shi htu rau kaw law makra galaw ai, hpa jaw, hpa baw hti na, chye da Chyum laika gaw jaw, yang gaw, e ngu gaw n mai sa, yang gaw, hpa baw dum a ta na, dai sara kun de hkawng hkawng sharin ya, Roma kaba 6 kaji 23 hta, yubak a shabrai gaw si mat ai rai nga, dai sha dum wa ai. Anhte Chyum laika ngai madat la ga, Roma laika ngu gaw ga shaka dingsa de re mi de, nnan de. Roma, dai sha chye hka, Chyum laika grai wa ta mai zan zan de na ha ni. Shi hpang e bai tsun yang, ga shagawp hkat kaw a, hta shi. Kai anhte Chyum laika nga ai Roma kaba 6 kaji 23 hta yubak a shabrai gaw si mat ai rai, kyu hpyi da. Hpa hpyi re ai hte kalang bai kayin wa, kayin wa. Samari hpungtau wa she amen ngu kau ya. Dai gaw na shi gaw, nang ta hpawng na hkyen ai shaloi she, ndai, hpa baw ngu na ta, ndai, kalang ta ndai, ramma langai wa she, dai na anhte ni yang mung hkap hkawn na, dai gaw shakrit kau. Hpang shana wa na gaw, mahkawn mung n sharin gun mat sai. E, ning re ai, rai timung hpa baw re, anhte hpung masha yawng kyu hpyi ya yang, Chyoi pra ai Wenyi a atsam dai kyu hpyi ai hte galaw re majaw, dai ntsa gaw anhte hpa wa mi anye awa re timung, manu mana mau hkat ai. Dai majaw sasana bungli langai mi galaw sasana ngu ai, anhte kamsham ai yawng dai ga baw a matu, atsawm sha hkyen lajang kyu hpyi ra. Dai majaw anhte ndai sasana ngu gaw e, majoi chyai ai mung n re ai, hkrak sha Karai Kasang a hkum ni re ai majaw, ndai hku galaw sa wa ra na re ngu i, ndai gaw, ya ndai gaw, mission ngu ga e, ndai ya lachyum, bai na anhte hpe amying jaw ai, anhte jahkum tsup ra ai daw rai sai. Kai de, dai na ndai hte naw bai hkring ga e, hkaw na de mung, nawku ni ngut ai shaloi mat ngut ngut hkra, hkaw na gaw htung yang, dai hku bai anhte sharin la wa ga, dai gaw ga baw naw nga mai, Madu Yesu galaw ai sasana ladat bungli ni hpa baw re, dai hpe kasi la na anhte galaw na, bai na nawku hpung ngu ai hpa baw re, dai kata gaw anhte gara hku jahtum, hpang jahtum na mungga matsun, ndai hpe anhte hkam la let i, dai ning na anhte WCC ni a Chyum laika sharin la ai lam hpe, hkaw na anhte hkum tim ga, rai yawng hpe grai chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Hpung a ntsa hta mung, dai nawku hpung hta shang lawm nga ai, hkum ting hku shagu hku shagu a ntsa hta mung, dai na rau sha Madu a man hta si shang ai na mungga hpe sharin hkam la nga ai kashu kasha ni a ntsa, dai chyeju gaw tut nawng dinghpring hta ni hta na nga nga shangun ai ni law. Amen. Rai, grai chyeju kaba sai.